Haike tabuk Bangladesh o Hindu rok simiya indigenous Christian rok bo satukjak tongo. Aging age bisirbag Hindu rok no target khayo. Haipana tabuke je thuruk Muslim bade minority tongnai jotono satukjak tongbaikha. Haike no segang Christmas ni dino Bangladesh ni Christian Tripasa rok ni nok sosajaka horo. Notun Tongjhiri Tripura Para Bangladesh ni Bandarban district o. Haike borok adino horo tai kaisa kami Christmas khlainani bagui 400 thangi tongmani horo tongthoklaye God no surilaye. Haike horo ngake borok nok sokjawi rijaka borok samani horobong ni nok soksajak puro borok nuhuri tongo te kaisa kamio tongtutui haipana borok kirima bagui bujangnai kirima bagui borok thangragliya horo ঘর আছে এখানে 19টা ঘরের মধ্যে 16টা ঘর পুড়ে গেছে তো পুড়ে যাওয়ার কারণটা আমরা তো গতকাল ছিলাম না গত রাত থেকে আমরা আমাদের একটা ক্রিসমাস উৎসবের জন্য আমরা গির্জায় গেছিলাম আর আমাদের সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠানও ছিল ওখানে যোগদানের জন্য গেছিলাম তো যখন মানে অনুষ্ঠানটা প্রায় শেষ আমরা যখন আসতে চাইছিলাম তো ওইদিক থেকে আমরা দেখলাম যে একেবারে আগুন Haike Tiprasa ro ajagao agi ni simeno bisi brum brum tongai kami khaye hogrok chalai phailemeni haike 10 bochor sikang bongni kami o khoraksa Tanzir Ahmad Mungai IG Police Bangladesh ni জবরদস্তি khlaye bongni a kami ni jagano shegi khibika haike o Tiprasa rok kami ni sia saimia kurdong ni pala rok saimia haike o Tanzir te saonyo kesong khore bo bideso kharima thangka haike o Tiprasa rok ulo borok ni jagano taise phiro gina phika haibana tabuke Usigang ni Christmas ni dino bongni nok soksari rejakbaikha aro ni thuruksa rokbai 19ta nok tongmani 16ta nok subai rejakbaikha hayake soksari rejakbaikha a jagao borok samani family 19 family tongo hayake chichuku family borok a jagao bangma khai jotono chini Tiprasa community ni tai borok bangmani hingake 100 jon Tiprasa a jagao bango tai jotono Christian amoni bagi borok a dino 400 thangmani haike bongni nok soksajaka horo gaga borok aro soksajamani nuhuri tongo haibano khao kirma tongoi borok adino phailiya horo a jaga no tongha bongni a kami ganani a jaga tuma hamale norok jotor saimono jepro pana anike themrang rok haye nini mani rok nini nog rok nosto khaike ke nung adino a jaga kringa ke nung a jaga phai mana khanyani na ke nung phano spragei hayake langma phana sasi klang thangjangnai nung a borok rok adino nogo tongha ke borok tomung khamu bongni pala haike belai kheno kirima singsa tabuk Bangladesh ni je o tomung no nai ne heke tabuk je thuruk rok tongnai rok borok pura awnyo je minority tongnai rok no borok no sokomore borok simi a jagani ngi tongnani nai tongu bongni wansumum te bongni thinking amoni bagino Bangladesh rok norok jora jora wo India no dom kirok ni mani nungna tai notice no nanani hni rok kwangma salaimani tai borok je tabuk Bangladesh ni government chai chaluk tongnai BNP notice no nanani hne tai Bharat ni kwangma haste no nanani hne bongni a jagao viral tongmani tai government ni bisingti bo borok tabuk chaluk tongnai government ni bisingti bo kok salaimani tongmani chung nukjago haike amono chini Tiprasa rok Bangladesh bo birman klaijak satokjak tongo Tripura bo birman klaijak satokjak tongo haike chung Tiprasa rok bo jaga tongi puchuk sinai a borok rok Bangladesh tongnai Tiprasa rok bo wana jaga tongo chung bo jaga thangnai hinai haike boro agi ni sima jaga tong haimani Chittagong division hayake Bandarban jagao amose amdike nok soksai rijangnani rikhlaijangnani on jaga thangni hinai bor bo jaga thangnai chung Tripura o borok no tumuna phanise chini Tiprasa rok je o Tripura hawa tongnai bagi jala nang tongo tei kubuni hasteni chini Tiprasa rok no bahike o jaga tunai belai khewana jangnai kokmo haike noro kok sung hormano komeni bisingtike tai bahaying jaka tai chini Tiprasa rok bahaying tong amono tei norok kwbangma kok sahna ke sahar mano tai norok kwbangma information tai kwrungna muchukha chungbai Facebook bisingtei kwrungmano link description o rijak tongo ayang tei thangi norok kwrungdi tai o video no chajak like klaidi tai channel no subscribe khaidi bell icon click khaini ta pokni je pro ketal video dawo nong noro notification soginani bagi kaham tongmai di Tiprasa rok jesa hak torofano tongmai di Tiprasa rok thancha tongmai di jotono khulumbai kya hambai।